GUX-iminngaanniit toqqaannartumik aallakaatitsinissatsinnut tikilluaritsi. Aasianni takornariaqarneq aallarnisaasarnerlu unnuk manna sammisussaavagut. Aamma Aasiaat Raadiuat pulaartussaavarput. Ilinniartunik pulaartoqassaagut, Aasianni nipilersorneq aamma ilisarnaat aamma taanna sammisussaavarput. Maani GUX-imi isiginnaartulerluta Illeq aallartipparput, isiginnaarluarisi. Aallartippallaannginnitsinnili nipilersortumik aallarniisoqalaassaagut, Aviaq Grønvold appittussaavoq atorlugu ikinngutaalluaravit. Aviaq takanna. Ikinngutaalluaravit ilagiuarpagit nuannaralutit. Ujartuarsimavagit pisariaqartikkakkit inuunerma iluani. Massakkulli ilangalutit pisuttuaqatigalutit nuannaaqatigalutit. Pisimasut amerlaqisut, pisimasut imaqaqisut, eqqartorujoorlugit. Iserliuleraangama eqqarsaatigisarpagit ilangerusukkaluarlutit. Illit ikinngut, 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 illit ikinngut. Taamaasilluta aallarneereeriaratta ilanngutassiamut saalaassaagut. Aasiannut tikinnitsinni maluginiagarput aamma tassaavoq takornariaqarnikkut ineriartortitsinerusuttunik innuttaqartoq. Takornariaqarnermi ineriartortitserusuttunik naapitaqarnikuuvugut, taakku takusaqarfigilaariartigit. Manna Aasiaat nunarsuarmi tamanit takornarianit tikinneqartarpoq. Tikittartulli amerlanerusinnaanissaat takornarialerisunit najugaqartullu ilaasa kissaatigaat. Tassami Aasianni takornariaqarneq ineriartortinneqarusuppoq, ineriartortitseqataasut ilaat naapippagut. Men typiske turister her i Aasiaat, det er par. Maani Aasianni takornariarlutik tikittartut tassaakkajunnerupput aappariit, soorlu suliffimminniit soraarninngungajalersut, meeqqaminnik perortoorsimallutik najugaqatigiunnaarsimagai. Amerlanerit aamma nunarsuarmi sumiiffinni arlalinnit takornariareersimallutik, allamilli misigisaqarusullutik Kalaallit Nunaannut takornariarlutik tikittarput. Taakku Danmarkimeerpassuusarput, Tysklandimiit, Tuluit Nunaanniit, Frankrigimiit. Tassa Europami tamanit takornariat pulaartorisarpagut. Frankrig og Europa i det hele taget. Der kommer mange turister, specielt i sommerperioden. Takornarianik tikeraartoqartaqaaq pingaartumik aasakkut. Taakkulu nunanik assigiinngitsuninngaanneersut takornariartuusarput. Soorlu Amerikamiit, Islandimiit, Norgemiit, Tysklandimiit, Frankrigimiit kiisalu aamma Danmarkiminngaanniit amerlasaqaat. Tikeraartukkalu mittarfimmut aasarpakka illoqarfimmilu angallatilaartarlugit. Aasianni najugaqarneq qanoq ittuuneranik oqaluttuuttarlugillu. Tikeraallu tamakku igasinnaallutik, errorsisinnaallutik allanillu periarfissaqarsinnaanissaannik neqeroorfigisarpakka. Maani Hotel Symami sulisut katillutik 30 missaanniipput. Aasakkullu takornariaqarneruleraangat 45 missaanniissinnaasarlutik. Aasakkummi takornariaqartillugu takornariat maani periarfissagissaartinneqartarput. På Hotel Søma, der tilbyder vi mange forskellige ting til vores Hotel Symami assigiinngitsorpassuarnik neqerooruteqartarpugut takornarianut. Neqeroorutitsinni nuannarineqarnerpaaq tassaavoq angallammi ammaannartumi imaatigut takornariartitsineq. Taakku arfernik, Ilulissanik pinngortitamillu takornariartinneqartarput. Angallaterput aalisartut umiatsiaaraata assigivaa. Takornariat pinngortitaq taama qanitsigalugu misigisaqartinneqartarnertik assorsuaq nuannarisaqaat. Taassuma saniatigut qajartortoqarsinnaasarpoq ukiakkullu qimussertoqarsinnaalluni qamuteralattoqarsinnaasarlunilu. Ukioq manna siullerpaamik igaffitsinni nerisassanik alutornarsakkanik kalaallit nerisassaataannit sassaalliisalernerput assut alutorineqarpoq, tamannalu ingerlatiinnarnissaa naatsorsuutigaarput. Jeg startede sidste år, så jeg har lejet det ud. Unnuisarfiuteqalerpunga siorna, massakkullu ataatsimik ilanissai sulissutigaakka. Taamaalillunga pingasunik unnuisarfiutitaassaanga aasaru. Attartortitsisarnera ingerlalluartorujussuuvoq. Naatsorsuutigisannit ingerlalluarnerugunga, ini taakku attartorneqartuaannangajapput iluatsilluartutullu oqaatigisinnaallugit. Har været en succes. Aasianni najugallit suleqatigineqarnissaat pingaartitarineqarportaaq. Siunissamilu mittarfissuassat aamma isumalluarfigineqarput. Inden for turisme, der gør vi vores bedste for at finde lokale samarbejdspartnere. Aasianni najugallit suleqatigissallugit pingaartitaraarput, soorlu Business Councilip suleqatiginera annertusinikuuarput. Aamma maani najugallit assersuutigalugu qimussiussisartut suleqatiginerat annertusinikuuarput. Aamma Hotel Symami nerisassanik kalaaliminernik soorlu aalisakkanik umimmannik tuttunnillu pisiniaraangatta maani aalisartut piniartullu pisiffigisarpavut. Ja, nu er det jo spændende at se, hvad der kommer. Mittarfissuassat atulernissaannut neriuuteqarpunga soorunami. Neriuppunga ukiakkut aamma tikeraartoqarnerulissasoq. Pulaartora siulleq Navarana Bistrup, tikilluarit. Tassa illit Destination Qeqertalimmi aqutsisuuvutit. Destination Diskobay, ja. Illit pingaarnertut, ilissi pingaarnertut suliarisarpisigit? Suliffeqarfipput marloqiusaavoq. Qeqertalik Business Council QBC-mi naalisartarparput. Taava taanna inuussutissarsiornermut siunnersuisartuuvoq. Taava una Destination Diskobay takornariaqarnermut ukkatarinnut nerilluni. Taava Kommune Qeqertalimminngaanniit kiffartuussinermut isumaqatigiissumik pisarpugut ukiut pingasikkaarlugit. Taava 2023-minngaanniit, 20-minngaanniit 23-mi ingerlasoq una naalerpoq. Taava qanittumi kommunalbestyrelsi akulereqqammerpaa 24-minngaanniit 27-mi aamma ingerlaannassasoq. Taava siulersuisoqarpugut, taava taakkua siulersuisut aalajangertarpaat ukiut tulliuttuni suut anguniagarineqassanersut, taava taakkua malillugit sulivugut. Kommune Qeqertalimmi aallarnisaarusutut qanoq ikiortarpisigit? Assigiinneq ajorama saaffiginnittut, taava hjemmesidetsinniipput aallarnisarniaraanni qanoq isertoqarsinnaanersoq, kisimiikkaanni piginneqatigiilluni immaqaluunniit peqatigiiffittut aallartisarniaraanni maleruagassaqarami. Taava hjemmesidetsinni kalaallisut qallunaatut tuluttullu atuarneqarsinnaapput. Tassani ersittarpoq qanoq CVR-normut taarsinnaanersut immaqaluunniit bankimut, immaqaluunniit Nordic Venturesimut qinnuteqarniaraanni, tassaniippoq iluani aamma forretningsplan, taavalu etableringsprocessi, taava taakkua aallaavigalugit siunnersuisarpugut qanoq allatsinnaaneraa suliffeqarfitsik pilersussaq, qanoq allatsinnaaneraat ukiuni pingasuni pilersaarutikkujuit, taavalu aallarnisarnermi aningaasat missingersuutit, qanoq annertutigisumik aningaasartuuteqassanersut, tamakkua siunnersuutigisarpagut suliarissagaat, taava Nalik Venturesimi ingerlateqqittarpagut naammassigaangat. Aa. Taakku kommunimi qanoq ingerlappat massakkut? Tassa saaffiginnittartut ilaatigut social mediakkut saaffiginnittarput, e-mailikkut saaffiginnittarput, aamma allaffitsinni ornigullutik saaffiginnittarput, taava aamma illoqarfiit allat ukua tikinniartarpugut, aasianni maani allaffeqarpugut, kisianni Kommune Qeqertalik tamaat sullitarivarput, imaappoq Qeqertarsuaq, Qasigiannguit, Kangaatsiaq nunaqarfiillu aamma. Taava taakkua illoqarfiit aamma tikinniartarpagut, aamma angallanneq ajornanngitsullugu aasakkut ingammik nunaqarfiit aamma tikinniartarpagut, soorlu aasaq angalasumik taamatut. Taamatut aallarnisaarusuttut qanoq kaammattorsinnaasarpisi? Tassa taakku oqaatigereekkakka, soorlu saaffiginnillutik iseraangata ukua paasiniakkajunnerusarpaat soorlu qanoq CVR-normutaarsinnaavunga, sumut iserlunga, CVR-normutaarsinnaavunga, suut pisariaqartippakka, soorlu MitID pisariaqarpoq tamakkua. Taava aamma apeqqutaavoq, soorlu ukua piginneqatigiillutik aallartisarniarpata aamma taakkua iluminni isumaqatigiittariaqarpoq qanoq annertutigisoq suliffeqarfik avinniaripput immaqaluunniit kina akisussaanerussuaq uunga. Taava tamakkuuku apeqqutaasarput sumut tunnganersut. Aa. Aamma eqqaavat suleqatigiit pingasoqiusaasartusi, taakku nassuialaarsinnaavigit? Suu, soorlu trepartsmødeqartitsisarpugut imatut taallugu, soorlu QAPC una eqqartugara, kommunikkullu taavali ukua namminersortut ataatsimiisittarpaat ilaatigut, emne assigiinneq ajorpoq ilaatigut kommuneplani, kommunip siunissami pilersaaritaa eqqartorneqarsinnaasarpoq, aamma ilaatigut eqqartorneqarsinnaasarpoq soorlu maannakkut suliffeqarfiit suliniutai kommunimi sumik killinnersut. Taava tassani uagut pingajuusarpugut ataatsimiisitsilluta aamma takornariaqarnerup iluani ilaatigut aamma taamaaseersinnaasarpugut. Taanna sunaana eqqaasaq QAPC? Qeqertalik Business Council naalisarlugu QAPC-mik taasaratsigu. Aa, aa. Ja. Yes. Taava tikikkuminarsaaneq qanoq suliaqarfigisarpisigit? Tikikkuminarsaaneq eqqarsaatigissagaanni assigiinngitsuusinnaapput soorlu illoqarfinni skiltilersuinikuuvugut maani Aasianni Qasigiannguanili aamma maani sulissutigileruttorparput Qeqertarsuarmi skiltilersuissasugut. Taava taatsuan iluaniipput aamma taakkua byskiltit. Takutitsisut illoqarfimmiisoqartut sumut neriniartoqarsinnaava, sumi unnuisarfeqarpa, tamakkua takutinniartarpagut. Taavalu kiffartuussisut soorlu napparsimaviit politeeqarfiit sumiippat. Saniatigut aamma ukua pisuttuartarfiit, hiking mapsinik taasartakkagut, illoqarfimmi Qeqertarsuarmiikkumaaq sumut pisuttuarsinnaasunga. Tamakkua aamma takutinniartarpagut. Saniatigut aamma messini peqataasarpugut. Taakkunani avammut nittarsaatisarpugut maani Qeqertalimmi takornarialerusut, unnuisarfiit, taavalu peqatigiiffiit takornarianut sammisaqartitsisartut avammut nittarsaattarpagut tamaasa. Taavalu qanoq maanga tikitsinnaanersoq aasaanerani, taavalu ukiaanerani qanoq tikittoqarsinnaanersoq maanga. Aa. Aamma tamakku. Tassa aamma takornariaani angallassisalerusuttunik soqutiginnittoqarpoq. Taakku qarasaasiakkut ataatsimeeqqammerput. Qanoq ingerlappat? Ja, ippassaq imaluunniit sarfimmiisitsivugut imarsiornermut aqutsisaqarfimminngaanniit. Taakkua saaffiginnittut amerlasuut takornarialererusuttaramik aamma umiatsiaaqqamik angallassisaalerusupput amerlasuut taava tusartarnikuuakka immaqaluunniit ilai saaffiginnittarput, okay, imarsiornermut aqutsisooqarfimmi saaffiginnikkaluarama tusagaqanngilanga. Taava taanna arlaatigut qanoq iliuuseqarfigerusullugu, imarsiornermut aqutsisooqarfik saaffiginnikivakka arlaatigut saqqummiisinnaannginnersoq apeqquserlunga. Taava taakkua Qeqertalimmi ukunani illoqarfinni anginerusuni onlinekkut tamaasa periarfitsinnikivakka Qeqertarsuarmi Qasigiannguani Kommuni ataatsimiittarfiani inuit ornigutsinnaallugit malinnaasinnaanngorlugit, taava aamma Kangaatsiami katersortarfimmi. Taava maani allaffitsinni qaaqqisilluta. Taava ingerlalluarpoq, ornigarneqarluarpoq maani Kangaatsiamili, ippassaq ulloq aalisartut piniartullu ullorigamikku, taanna peqqutaaqataalluni aamma Qeqertarsuarmilu Qasigiannguanilu immaqa takkuttoqanngilaq. Telefonikkut sianerfigineqarpunga, soqutiginnittut amerlanerusimagaluartut. Kisianni qujanartumik maani teknologi torraanermut immiipparput, taava qallunaatut aamma taanna ingerlagami suliniutigiumarpara kalaallisut allagartaleriarlugu soqutiginnittunut aamma takutitassanngorlugu. Taava kingullertut apeqqutigerusuppara, tassa kiffartuussinissamut isumaqatigiissut 2027-mut inissippoq. Tamanna qanoq ilissinnut isumaqarpa? Uatsinnut isumaqarpoq taava suli tikikkuminarsaanerusinnaavugut, taava suli Qeqertalimmi takornarialerisut avammut suli nittarsaatissinnaavagut. Suliffeqarfipput taamatut ingerlaannassaaq aamma siunnersuisarnigut ingerlaannassaaq, kursusertitsisarnigut, taavalu allanut ukunannga kiffartuussisunut allanut suleqateqarnerput, assersuutigalugu ukiup tullianut upernaarumut Kalaallit Nunaat alapernaatsui aamma maannartussaassapput Qeqertalimmut kursusertitsillutik Issittumi ikiueqqaarnerit taavalu ukua lavinekursusit taakkua suliniutigillugu aamma aallartippugut. Yes. Iluatsitsilluarnissassinnik kissaappassi. Navarana, qujanarujussuaq unnuk manna maani pulaartuusinnaagavit. Qujan. Maanna ilanngutassiamut saassaagut. Takornarianik aamma maani innuttaasunut ornigarneqarluartartoq Hotel Syyma alakkarterparput, taanna takulaariartigu. Ullumikkut ulapaarfiusimavoq. Qujanaq. Ullumikkut inunnik neriartortunik ulapputeqartorujussuuvugut. Sulisullu unikaallannerisa nalaanni unnugumut suliassat ilaat piareersalereerpaat. Hotel Syyma Aasianniittoq ukiumut tikinneqarluartartoq 30 missaannik sulisoqarpoq. Ineeqqallu katillugit 55 missaanniillutik. Lisbeth Hansen uinilu Hotel Syymami 2019-imiilli najugaqalerput. Jeg synes, det er en fantastisk by. Vi oplevede at komme til en by, hvor vi blev taget utrolig godt imod. Folk er meget Manna illoqarfitsialaavoq, tikikkattali tikilluaqquneqarluarluta misigivugut. Innuttaasut ammasuupput qanilaartuullutillu. Soorunami maaniinnerput sivitsoriartortillugu attaveqaateqarnerulerpugut, taamaattumik uigalu maaniinnitsinni inissilluaqaagut. Aasiaat 2900 sinnilaarlugit innuttaqarpoq. Illoqarfimmiut avataaniillu tikittartut maaniittarput. Vi har rigtig, rigtig mange faste gæster. Både faste gæster, som Aalajangersimasunik cafeterialiartartunik hotelimiittartunillu maaniittoqartarpugut. Aasiaat illoqarfiuvoq akunniffigineqarluartartoq, taamaattumik sullittakkagut aalajangersimasut maanga aqqusaartuusarput. Aamma ilaatigut innuttaasut aalisartullu maanngarlutik neriartortarput, taamaattumik tamanna iluarisimaartarparput. Inuppassuit aamma naapittarsimassuatit? Ja, ilaanni naapitarpassuaqarpunga, assigiinngitsorpassuupput, Kalaallit Nunaanniinngaanniit aamma nunat allanngorneersut naapittarpugut, assigiinngeqaat. Hotel Syymap illutaa KGH-qarallarmat 1948-miilli atulersimavoq. Umiartortut angerlarsimaffiat maanna Hotel Syymamik taaguuteqarpoq. Nunatsinnilu syymaqarfinni tamani sulisut ullaakkut tussiaqatigiittarput Biibilimiillu tigulaarisoqartarluni. Qanoq manna suliffigalugu? Pissanganartorujussuuvoq, ilikkagassarpassuaqartarpoq taavalu ullut tamangajaasa inuit nutaanik naapinneq, sullissineq. Nuannertorujussuuvoq. Massakkut cafeteriarneruvunga, taava kisianni pisariaqartillugu qallersukkanik suliaqarsinnaavunga, imaluunniit kaangilerineq, pisariaqarluinnarpallu inganeq ingerlassinnaallugu. Nunatsinni mittarfissarsuit naammassineqartussat pillugit maani aamma pilersaarusiortoqalereerpoq. Ilaatigut ineeqqat iggavik allallu nutarterneqarnissaat pimoorullugu pilersaarutaapput. Mittarfissuillu naammassineqarnissaat qilanaarineqarput. Suli aamma kissaatiginarpoq nunani allaninngaanneersuni tikittoqarnerulernissaa, neriulluarnartorujuuvoq. Tassa Aasianni Hotel Symamingaanniit takusaqareeriaratta maannakkut sømandshjemmeqartarneq pillugu nunatta sineriaa tamaat oqaluttuassartaanik aamma takusaqalaassaagut. Og så tager vi lige et billede også af den smukke. Danmarkimi sømandsmissionimeersut nunatsinnilu sømandshjemmeqarfinni aqutsisuusarsimasut 2019-imi juuli naajartortoq nunatsinniikkami Qaqortumaarlutik persuarsiorput nunatsinni sømandshjemmeqalerneraniit ukiut 50-inngornerat nalliuttorsiutigalugu nalliuttorsiornerlu illoqarfimmiut peqatigalugit ingerlanneqarpoq. Nunatsinni sømandshjemmeqalersinnaanersoq paasiniarlugu Danmarkimi statsministeriaqarfiup nunatsinnut ministereqarfimmeersoq 1952-imi nunatsinnukartissimavaa paasisassarsiortillugu, taannalu nunatsinneereermat sømandshjemmiliortoqarnissaanut 1953-imiit aningaasanik katersuiniartoqalerpoq. Ukiut 16-it qaangiummata, tassa juulip 26-ani 1969, nunatsinni sømandshjemmit siullersaat Sisimiuni atoqqaartinneqarpoq. Statsministeri Hilmar Baunsgaard, ministerit arlallit nunatsinnilu landsrådip siulittaasua peqataasoralugit sapaatip akunneralu qaangiuttoq aggustip aappaani 1969 Nuummi sømandshjemmit aamma atoqqaartinneqarpoq. Sisimiuni sømandshjemmit sananeqarami 3,7 millioner koruuninik akeqarsimavoq. Taamanilu Sisimiuni kommunalbestyrelsi basaareqartitsinernit katersanit 1514 koruuninik tapiisimavoq. Ukiut arlallit ingerlareersut Sisimiuni sømandshjemmi allineqarpoq. 1977-imilu allissutaa atulermat Dronning Ingrid atoqqaartitsisuuvoq. Taaguut sømandshjemmit atorunnaarlugu 2021-imi Hotel Syma, ulluinnarni Syma taaguutigineqalerpoq. Allannguinermullu pissutaasimavoq nunani allaneersut sømandshjemmit suusoq nalusaramikku, paasigaangamikkulu taanissaa eqarisarlugu. Ullumikkut Hotel Symat nunatsinni sisamaapput, Ilulissani, Aasianni, Sisimiuni Nuummilu. Siusinnerusukkullu Qasigiannguani, Maniitsumi Qaqortumilu sømandshjemmeqarsimagaluarpoq, ukiulli ingerlaneranni taakku matuneqarsimapput. Hotel Syma taaguutigineqaleraluartoq Sømandsmissionip siunertaa allanngortinneqanngilaq. Siunertaajuarsimavormi unnuisarfimmik neriffigineqarsinnaasumillu ingerlatsinissaq. Neriniartarfillu unnuisunuinnaq atornagu illoqarfimmiunut ullaakkut ullup qeqqanut unnukkullu neriniartarfittut ammatinneqartarnissaa siunertaajuarsimavoq. Aamma umiartortut umiarsualivinniikkaangata suliniarfigineqartarput illoqarfimmiullu sammisassaqarnissaannik suliniuteqartoqartarluni kajumissutsiminnik suleqataarusuttut peqatigalugit suliniuteqarnernullu ilaatillugit ullaakkut naalagiaqatigiinnerit oqaloqatiginninnerillu ingerlanneqartarlutik. Aasiaat Radioa imaatigut angallattut kaalerigaangata taassuma tusaasarpaa. Aasiaat Radioani suut suliarisarneraat paasiniarlugu radiooperatøri David Carlsen paasiniaaffigilaarnikuuarput. All stations, angasunik tamanut aallistassiuna, Aasiaat Radio, Aasiaat Radio, Aasiaat Radio. David Carlsen, maani radiooperatørit sulivutit. Ja. Suut suliarisarpit? Pingaarnerpaatut MSI-nik taasartakkagut, Maritime Safety Informations, tassa umiartortunut isumannaallisaanermik paasissutissat. Silassaq, navigationsadvarselit, servicemeddelelsillu pingaarnerpaatut suliarivagut. Kisianni aamma angallatit, Kalaallit Nunaata iluani piffinniit piffinnut angalasut, uatsinnut nalunaartussaatitaasut 20 bruttoregistertonsimik anginerit uatsinnut taama nalunaartarput. Taassuma saniatigut taama Green Boxi, Kalaallit Nunaata imartaanut avataaniit tikittussat ingerlaartut imaluunniit aniartortut aamma isumagisarpagut. Qanoq ippa maani sulisuullutit? Nuannertorujussuuvoq, pissanganartuaannarpoq. Ullugut tamatigut assigiinneq ajorput. Rutiniusorujussuupput suliagut, kisianni ullormiit ullormut nalusarparput suna suliarissanerlugu. Sullissinermut nalunaarutit, sullissivigut naalagakkit. Servicemeddelelser, nyt for vores arbejdsforbindelser. Aasiaat Radio, gå imod. Massakkoqqissaaq ulapputeqarpallaanngilagut, taamaallaat taakku eqqaariikkakka silassaq, aarlerisaarutit, navigationsadvarselit soorlugooq naralartitsiviit qaminngasut, imaluunniit arlaannik siumugassat navialiffiusinnaasut. Taavalu servicemeddelelsit atortugut arlaatigut ajoquteqassagaluarpata taakku avammut ataavartumik nunaqqutani aalajangersimasuni nassiussortarnissaat. Aasiaat Radioani pingaarnertut suliattut ilagivaat alarmtelefoni, alarmtelefonimik sianertut, 112-mik sianertut aamma tamaasa tigusarpagut. Politiinut, napparsimaveqarfimmut, qatserisartoqarfinnullu nuussisarluta. Pinartoqartillugu aggertoqaraangat suut tassani suliarineqartarpat? Pingaarnerpaajuvoq assersuutitut navialisoqarsimappat, arlaannilluunniit ajutoortoqarsimappat, imaassinnaavoq toqqaannartumik inunnik navianartorsiortoqanngikkaluartoq, soorlu motoriminnik ajutoortut, uatsinnut apuussippata attaveqartissuagut ikiuukkiartorsinnaasunut, kisiannili arlaannik pinartuuneruppata toqqaannartumik soorunalimi nalunaarfigissuagut nalunaarutersi tiguarput, taavalu politiinut anngussilluta. Taava politiit Arktisk Kommandollu aalajangissuaat kiap suliaq aqussuaa tigussavaa. Ja, maaneeqatigivaralu Nanna Sandgreen Aasiaat Radioanni angallannermut pisortaq tamassa. Nanna, ullumikkut tikipput qujanartumik. Tassa Aasiaat Radioat alakkalaarnikuuarput ippassaq. Tassa Aasiaat Radioani sulineq qanoq ippa? Tassa Daavi oqarneratuun nuannersorujussuuvoq suliffik. Nuannersorujussuugaluarluni aamma kisianni pikkunarsinnaavoq tappikani sulineq. Kisianni misilittakkat amerligaluttuinnartillugit imaat qanormaanna oqiliartortarpoq. Kisianni aamma oqarnittut pikkunarsinnaavoq. Kisianni ikiuunniarluta suligatta tappikani taanna pingaarnerpaajuvoq. Qaqugukkut ulapinnerusarpisi? Aasaleraangat tassami ulapinnerput aallartittarpoq. Immaqa maaji aallartilaarnerani imaluunniit apriili naalerneraninngaanniit tassa angallanneq aallartittarpoq. Taavalu aamma aavarfiup nalaa aamma ulapiffiup nalaajusarpoq. Aamma massakkut ukioq manna aamma malunnartorujuuvoq turistit angallatit. Taakku aamma malunnaataasartorujuupput. Immaqa imaatigut angallanneq annertunerulerpara. Suu, sualummik ukioq manna, una ukioq. Covid-19 nalaani imaat kalaallinarput matummat taanna Uninnerikkorujuusut malunnarami massakkut utersaaqqipput. Tamakku ilanngullugit aamma tassami sullitarisarpagut. Aatsaannguaq oqaatigivat suliasi tassami ulapaarfissi angallaffiup nalaani aallartittartoq. Suut ulapputiginerusarpisigit? Taakkuusarput aallarnerminni nalunaartut, tikinnerminnillu nalunaartut, kiisalu Kalaallit Nunaata tungaaliartut, aamma pisussaatitaagamik uatsinnut nalunaassallutik. Aqqutigikkajuppatigut. Kisianni aamma anorersuarnissaanut aarlerisaarutit, anorsarinissaanut aarlerisaarutit, sermernarnissaanut aarlerisaarutit, aamma tamakku ilanngullugit uagut pisussaaffigivarput angalasunut, qanoq. Tassa aallakaatitsisassalluta. Ja. Nunarput tamakkerlugu qanoq sullittarpisiuk? Aap, massakkut imaatigut angallannermi raatioqarfik ataasiinnanngornikuuvoq. Tassa Aasiaat Raatiuat kisiartaalluni imartatsinni sullissinerit paarivai imaattoq taama oqaraanni. VHF-inik kanaliuteqarpugut kanal 30. Taavalu MF-ikkut raatiorsuarnut attaviit qulit. Tassalu taakkuupput uagut attaveqarniarnitsinni imaluunniit Kalaallit Nunatta imartaani attaveqarniarnikkut ajunnginnersut qulakkiigassagut. Attaveqarneq uagut isumagisarigatsigu. Attavippassuusimassapput. Soo, attavippassuupput. Soo. Tassa imaattoq, sulisut katillugit 15-iupput. Taamatut sulisunngussangaanni piumasaqaatit suusarpat? Aap, aamma massakkut Aasiaat Raatiuani sulissagaanni nipi atorlugu suliffiugami aamma. Taamaakkami kalaallisullu qallunaatullu tuluttullu piginnaasaqarnissaq aamma tassani piumasaqaataasarpoq. Soorunalimi aamma tappikani sulineq qarasaasiarsornarami. Taava allaffimmiut aamma tassami aamma ujartortarpagut. Kisianni aamma allaffimmiuinnarnik atorfeqartoqanngilaq. Assigiinngitsunik ilinniarsimasunik atorfeqartoqarpoq tappikani. Ilaatigut imaatigut angalanikunik misilittagalinnik sulisoqarluta. Ukua ulapaarfissi nalaani suliaasartut suunerusarpat immaqa oqimaassinnaasut? Aap, tassa oqimaassinnaasortaa ukuusinnaasarput ajunaalerlutik nalunaartut imminnit ujaasinerit. Taavalu aamma malunnartorujunngortarput taamatut angallaffiit aallartikkaangata soorlu immaqa aasakkut immaqaluunniit aamma tuttunniarfiup nalaani motoriminni unittoortut aallertussarsiuunneri attaveqartinneri tamakku amerlisaramik tassa tamakkuusarput suliat annertusisartut. Tassa sulinissinnut aamma ilissi qitiusumik inissisimaffissinni soorlu assersuutigalugu politiit Issittumilu sakkutooqarfik. Taakku qanoq napparsimmaveqarfillu immaqa imaluunniit qanoq suleqatigisarpisigit? Aap, tassa arlaannik sumilluunniit tigusaqarsimagaangatta imaattoq tamatigut Issittumi sakkutooqarfik politiillu nalunaarfigineqartuaannarput. Tassa imaattoq suliffissinni inuit 15 suligamik, tamarmik aalajangersimasumik assersuutigalugu Daavi Carlsen oqaloqatigigatsigu radiooperatøriuvoq ilaa. Piginnaasat assigiinngitsuusarpat atorfeqartussinni? Aap, assigiinngitsuupput. Aamma qanoq VHF-inik allagartallit tassa aamma taakkuusarput radioekspedientinik taasartakkagut. Taavalu raatiorsuarnut allagartallit LRC-mik tassa taakkuusarput radiooperatørit. Taava varsiaffiusartut. Uterfigeqqilaartuugutsigu una immaqa sakkortuunik suliaqarsinnaasarnersi. Tassa sianertoqartartoq aamma ilanngutassiami takutsiarparput, 112-imi sianertoqartartoq. Tassa taanna nakkutigeqqissaagassaasartoq. Taanna suliassinnut atatillugu oqaluttuarilaarsinnaaviuk soorlu massakkut piffissap taamaalinerani suukkajunnerunersugut? Alarm 112 Imaat. Ja. Sianertartuut. Aap. Una nuutsitsisutaannaagami, sumut tunngasuunersut, politiinut, qatserisarfimmut napparsimmavimmulluunniit nuutsitsisutaanersoq, tassa nuutassaanersut apeqqutaaginnartarput. Uagut oqaluttuassartai suusut nalusarpagut. Kisianni sumut suna perusunneraat tassa aallaaviulluni nuutsinneqartarput. Tassa Daavi aamma oqaatigivaa arlaannik ilissi attaveqaataasarassi imaat aamma nuannersumik utertitsivigineqartarsimavusi ikiuussimanissannut. Qanorippa? Tassa imaat suliat nuannersumik aamma taakku tassami naanillit. Aamma uagut nammineerluta nuannaarutigisartorujuugatsigit. Soorunami kikkummi tamarmik ajunngitsumik ila naanillit nuannaarutigisarpaat. Aamma utertitsiffigineqaraangatta aamma uatsinnut isumalerujuusarpoq. Tassa nuannersorujussuusarpoq utertitsiffigineqarluni. Ja. Nanna, naggataatigut qanoq kaammattuisinnaava naatsukullammik? Aap, naatsukullammik apuukkussutaqarpunga. Una angalalernermi suut eqqaamasassaaneri annikitsunnguamik taalaarusullugit. Soorlu angalatilluni eqqaamasassat VHF radioqarnissaq, GPS-eqarnissaq, kiisalu GPS-eqarsimanngikkaanni nunap aqqinik nalunngisaqalaarnissaq. Taavalu annanniutinik eqqaamasaqarnissaq, soorlu massakkut taartalerpugut, tassami qaamanerput annikillinikuuvoq. Arlaatigut ajutuussagaluaraanni qaammartartut, ikumaartittakkat, raketsit, tamakku eqqaamanissaat. Taavalu aamma vestit, annanniutit. Annanniutit. Immaqaluunniit vestiunngikkaluarlutik atallaat puttasartut aamma taakku tassami. Taavalu aamma assersuutiginnarneqarsinnaavoq maanngaanniit Aasianniit aallaraanni, immaqa Kangaatsialiarnerinnarmiluunniit, 130-mut sianerluni angalanissamik tunniussineq. Soorlu aamma Daavi eqqaavaa aatsaannguaq 20 bruttotonsit taakkua pisinnaatitaapput tunniussissallutik. Kisianni aamma ataakkaluarlugit tunniussisoqarsinnaavoq. Taannalu periarfissaq ajunngitsorujuugami, soorlu piffissaq eqqorlugu tikinngitsooraanni, sekundit qaangiutiinnartoq uagut takusinnaalereertaratsigu, suli apuuffissaminik apuussimanngitsoq. Taamaalillugu VHF radiukkut misilillugu attaviginiarsarisarparput, immaqaluunniit mobilianut sianerluta attavinissimanersoq misiliisinnaalluta. Taamaalillugu misilioqaraluariarlugu iluatsinngippat politiinut Arktisk Kommandomullu nalunaarutiginnittarpugut, taakkulu suliassat tigusarpaat. Taava soorlu piffissaq eqqorlugu tikinnianngikkaanni Aasiaat Radioanut kaalerluni tunniussisoqarsinnaavoq, immaqa sikusiorpallaarsimagunik kinguartitsilaarusullutik. Taava aamma aaqqinneqartarput. Kisianni taanna en time qaangiuppat suliassat tiguneqaruni, ujaasinermi immaqa kinguneqarsinnaapput ila. Sukkanerusumik iliuuseqarluni. Taava naggataatigut inuiaqatigiinnut aamma paasitikkusutut aamma kingullersarivaa una angalatilluni VHF-ikkut kaalerluni Kanal 16-ikkut pitsaanerpaajusarami. Kisianni aamma sumiiffik apeqqutaalluni Aasiaat Radioata tusaasinnaavaa, akigaluarutsigu imaassinnaavoq uagut tusaanngikkaatigut taassuma kaalertup. Immaqaluunniit aamma killormut. Uagut tusaanngitsoorlugu taassuma tusaagaatigut. Taava taamaattoqartillugu sumiinneq taajorneqartuartarnissaa kiisalu suna ikiortissaq pisariaqartinnerlugu. Pissutigalugu uagulluunniit tusaanngikkaluarutsigu angallatit eqqaaniittut, ungasinngisaaniittut tusarlerneqarsinnaagamik. Ja. Suliasi pissanganartorujussuupput pingaaruteqarlutillu. Nanna Sandgreen, qujanarujussuaq unnuk manna pulaarsinnaagavit. Ja. Tassa GUX-imi aallakaatitsigatta soorunami aamma inuusukaarsuarnik massakkut piareersimasoqarpugut. GUX-imi appittussat takanna. Tassa uagut Arsuit Atussuarpullu ataatamma Aksel Sandgreen Brandtip erinniaralugulu taalliaa. tassaasoq Anoreeraq. Aasiaat appittunut qujanarujussuaq. Aasiaat Ilinniartoqarfiunini aamma ilisarnaatigaa. Aasianni meeqqat atuarfiat kammeqarfik ukioq manna ukiunik 67-inngortorsiorpoq. Atuarfiup oqaluttuassartaa paasinialaarnikuuarput, taanna takusaqarfigilaariartigu. Aajuna Aasianni meeqqat atuarfiat kammeqarfik. Taanna 397-inik atuartoqarpoq 45-nillu ilinniartitsisoqarluni. Kammeqarfik Kommune Qeqertalimmi atuarfiit anginersarivaat kommunitsinni. Atuartorpassuaqarpoq, aamma sulisorpassuaqarpoq. Kammeqarfik tassa ukiuni 67-ini ineriartornikuuvoq. Immaqa oqaluttuassartaa Imannak eqqaasinnaavara 1956-imi pisortatigoortumik oktobari 31-ani pilersinneqarnikuuvoq. Taava taamanikkut AB-skolitut ingerlavoq. Tassa niviarsiaqqanut atuarfeqarpoq aamma nukappiaqqanut atuarfeqarpoq. Taamanna ingerlanikuuvoq. Atuarfik Kammeqarfiup ateqaatigaa 1928-miit 1948 tikillugu Aasianni efterskolemi forstanderiusimasoq Michael Kamm. Taanna atuarfik Kammeqarfimmut 1956-imi atsiunneqarpoq. Taava massakkut maani Kammeqarfimmi ukiuni 67-inngortoq qanittumi nalliussivarput, tassa ullaakkut aamma pingaartittarparput aappalaartulerluta nuannersumik atuartut nalliutsillugu. Atuartunut eqqaasitsissutigalugu, sulisunut eqqaasitsissutigalugu. Tamaasa pilluaqqusarpakka atuarfigimmassuk, suliffigimmassuk. Suu. Kammeqarfimmi atuartut naammassileraangata ilinniarfinnut ingerlariaqqinnissaannik anguniagaqarlutik assigiinngitsutigut aamma atuarfik iliuuseqartarpoq. Assersuutigalugu GUX-ip silarsuaa misigitinneqartarpoq. 10. klassertut maani sapaatip akunneri GU-mi misiliitinneqartarput. Nuannisartorujussuusarput. Aamma erinigisarpaat sapaatip akunneri GU-mi misiliilaarnissartik. Suna qanoq illumiuna soqartoq, kikkut sulisuuppat, kikkut ilinniartuuppat. Tamakku immaqa GU anersaava malugilaarlugu sapaatip akunneri misiliisarput. Kammeqarfimmi atuartut unammisitsinerni assigiinngitsunik peqataasarput. Nunatsinni atuarfinni Danmark Historietusinimi taallugu unammisitsisarpoq Danmarkip oqaluttuarisaaneranut tunngasunik. Kammeqarfillu 2020-mi ajugaavoq, ajugaaneralli taannaannaanngilaq. Tassa Arctic Winter Gamesimut aamma Nuuk iliorsimanerarpatit. Tassa. Siati Ellit Tappika atuarput. Taakku aamma immaqa oktoberip aallartittut allagarsivugut Grønlands Idrætsforbundiminngaanniit. Nuuk iliortitsilerpunngooq. Tassa. Taanna allagarsiarput siammarterakku. Sunaaffa paasinngilaralunniit taakku Siati Ellit. Sunaaffa tassa Arctic Winter Gamesi atuakkeralugit sammilaareersimagaat. Titartaatitsinissamut takkuttoqariarmat iluatsiinnarlugu peqataasimapput. Tassa aamma ajugaallutik inequnaqaat. Nuanni. Atuarfik Kammeqarfik siunissamut qanoq arlaatigut pilersaaruteqarpa? Siunissaq eqqarsaatigalugu imannak pilersaaruteqarpugut siunissami atuartut, una atuartuunerup isumaa inuunerminnut pigiliullugu, siumut isigalutik, siunissartik, qaamasoq, ilusilersortussatut nammineerlutik aamma eqqarsarsinnaanngussasut atuartut. Siunissami qanoq inoorusunnerlutik, naleqartitaqarlutik, pingaartitaqarlutik. Taamanna, taanna siumut takorluugarivarput. Maanna pulaartukka nikinnikuupput. Dorthea Siegstad, maani rektoriuvutit illit. Sara Napaattooq, maani illit første G-uvutit. Tulluartoq Nielsen, anden G-uvutit, kiisalu Monika Mathiassen, tredje G-uvutit. Tamassi tikilluaritsi. Qujan. Qujan. Tassa aatsaannguaq ilanngutassiami takusaqarfigisatsinni Kammeqarfiup eqqaavaa 10. klassit maanga pulaartartut, ila tipisiuilaarlutik meeqqat atuarfiat naammassigunikku sumut ingerlariaqqissinnaanermut paasisassat ilaat. Qanoq manna tamakkununnga suleriuseqartarpa? Tassa vejlederingut angalasarput illoqarfinnut assigiinngitsunut avannaani. Taavalu aamma atuarfik pillugu paasissutissiisussaavugut GU pillugu. Meeqqat atuarfianut, Majoriamut, taavalu 18-iinorlugit ukiullit angajoqqaavani aamma oqaloqateqartarluta meeraat pillugit paasisittussaagatsigit. Taavalu ilinniartitsisut aamma ilaasarput soorlu Upernavimmiikkuni immaqaluunniit Qeqertarsuarmiikkuni aamma GU pillugu atuarnermik misiliilaarsinaallugit periarfissaqartarput. Soorlu kammeqarfik aamma taamaalisartoq sapaatip akunnera maani skemaqarlutik misilittarpaat. Tassa maani Aasianni GUX-imi ilinniartut siammasisuninngaanneersut oqaatigineqarsinnaavoq. Qanoq rektoritut illit ataatsimoortinnissaa pingaartittarpigit? Tassa pingaartorujussuuvoq tikeqqaarnerminninngaanniit avatangiisitik qanoq ittuuppat taava aamma kammalaatitaartornissartik taanna pingaartorujussuuvoq. Atuaqatigiit imminnut sungiunniarnissaannut sapaatip akunnerata missaa atortarparput intro. Ilinniartitsisoq una immaqa sanilliukkaanni klasselederitupaja taasarparput taanna peqatigalugu ataatsimoortarput klassi, taava taassuma pisussaaffigivaa klassi atuarnerinnaanngitsumik kisianni ataatsimoornermi aamma pilersitsinissaa. Taavalu nereqatigiinnerusinnaapput, imminut aliikkusersoqatigiinnerusinnaapput, taavalu aamma nammineq isumaqatigeriarlutik ullut ilaanni ataaseq atorsinnaasarpaat tikeqqaarnerminni taqualerlutik pisuttuarlutik soorlu imminnut piffissaqarfigalutik. Taavalu saniatigut aamma tapertarisorujussuuarput kollegiani, kollegiaqatigiit aamma ataatsimoornissaat. Kollegiat pitagoqarpugut taakkualu aamma ataatsimoornissaq suliniutinut ilaatittarpaat. Sara, taanna apeqqutigisara aatsaannguaq ila ataatsimoortinneqarnissarsi qanoq pingaaruteqartiginersoq. Ilissi ilinniartuullusi taamatut ataatsimoornialeraangassi qanoq ittarpa? Naloqatigeeqqaarlusi aallaqqaammut. Aallaqqaammut nalerninalaartarluni kisianni massakkut ataatsimoortarnerput nuannertorujuuvoq. Sapaatip akunneranut ataasiarluni kollegiapitagoginnaanut ataatsimooriortarpugut igaqatigiilluta pinnguaqatigiit partnersusunut. Taamaaliortarneq qanoq pingaaruteqartigiva ilinniartuulluni? Uanga isumanni pingaaruteqartorujussuuvoq soorlu immitsinnut ikeeqatigiilluta og så videre. Tulluartoq illit massakkut ANG-erputit, tassa ukiup aappassaa GUX ingerlappat. Sungiullualersimassagunarsivatit atuaqatitit. Kisianni taamatut ikioqatigiissinnaanissaq ilinniartuulluni qanoq pingaaruteqartigiva? Qanoq pingaaruteqarsuarpoq ingammik klassitut. Taava soorlu ingammik maanna immartartulernerani. Soorlu immitsinnut kaammattunnit pisariaqarsuartarpoq. Soorlu, ja, pingaaruteqarsuartarpoq. Piartitsisoortarparput uanga klassitut ataatsimoorluta qanilaarnissarput. Ja. Monika, illit massakkut ukiut pingajussaat GUX-erputit. Illit qanoq tamanna qanoq oqaluttuarisinnaaviuk misilittakkatit aallaavigalugit? Ataatsimoorneq taanna eqqartussagaanni soorlu nalunngisaat nalunngisaat kammattaarillugit taava ataatsimoorneq suli anginerulertarluni. Ilaannikkut angajoqqaat qimaqqallugit kiserliornarsinnaasarami illoqarfimmi qanigisanik ilaqutaqarnani taava soorlu ima atuaqatit nalunngisai kammai nalunngisarilerlugit taava ataatsimoorneq taanna aamma ima pilersittarparput. Qanoq. Taamatut ataatsimooraangassi qanoruna suunuku ikioqatigiissutigisarisi? Ima nereqatigiinneq imaluunniit arlaannik sammisaqaqatigiinneq nuannarisassarsiorluni, susassarsiorluni, soorlu assersuutigalugu ukioraangat soorlu silap qaamanerani aneerluta imaluunniit arlaannik sammisassaqartitsisoqaraangat illoqarfimmi alikkaalluta. Ima immitsinnut sammisassaqaqatigiinniarsarisarluta. Dorthea aamma tassa maani ilisarnaataasa avannaani ilagaat kaperlattarneq aamma tamanna qaammatit tulliata aallartilaarnerani pisussaavoq. Tamakku arlaatigut piareersaateqarfigisarpisigit? Uagut ukiukkut feriarneq ajoratta januaarikkunni taava atuartuutigut aallajaartaramik juleferiami aamma aggerfiit ilaanni ungasittaramik. Taamaattumik taarsiartulernerani siusinaarluta ikinniartarpugut ullorissat, Peek aamma decembarip aallartinnerani ferialertarmata. Ilaannikkut immaqa siuisigineqarsinnaagaluarpoq kisianni maaniinnerini taakku pillugit maaniikkatta qaammaqqutit ikinniartarpagut taavalu aamma allaanerussutigivaa maani seqinniartarpugut januaarimi. Aa. Tassa maani ilinniartorpassuupput, katillutit immaqa qassit missaanniittut? 200 sinneqarpoq massakkut. Aa. Taamatut ilinniartoqarfiutigisumi ineriartortitsinissaq qanoq ingerlanneqartarpa? Soqutiginartorujussuuvoq aamma ilinniarneq pillugu pingaartitsisuulluni taavalu aamma ataqatigiissaarnissaat soorlu uagut atuarfitsinninngaanniit atuagarsornerinnaanngitsut pingaartipparput kisianni aamma atuartut inuttut ineriartornissaat taamaattumik aamma atorfeqarneq atuartut pisariaqartitaat naapertorlugit atorfillit inissisimapput soorlu atuartut eqqaavaa kollegiat pædagogit taakkua ukiukillutik 14 15-inik ukioqarlutik atuariartortarput maanga taamaattumik pingaaruteqartorujussuupput saaffissaqartuaannarnissaat taavalu aamma vejlederit piffissaq tamaat. Taassuma saniatigut iggavimmi sulisut, eqqiaasut, pediilit, ilinniartitsisullu pingaartikkatsigu ataqatigiitsinniartarparput atuagarsorneq, inuttut ineriartorneq, taavalu aamma peqqinnartunik nerisaqarneq, aamma taanna iggavimminngaanniit ingerlappaa. Peqqinnartut tassa imaappoq atuartut tamaat ataatsip isigalugu ineriartornissaa tamaat pingaartipparput. Aa. Immaqa Saara illit aperilaarukkit atuarfik pingaartitaasa ilagivaa peqqinneq. Taanna qanoq ilissi malugisarpisiuk peqqinneq pingaartinneqarnera? Ajorpallaanngilara soorlu. Kantinami pisassat. Ajorpallaanngilaq. Taakku immaqa illit itisililaarukkit nassuiarlualaarlugit. Soorlu ileqquliutsinniartarparput ila eqqaavara inuusuttuarannguit atuariartortarpullu taavalu inuusuttut taava timi ineriartortoq suli aamma peqqinnartunik inuussutissalinnik nerisariaqarpoq soorlu piffissaq kingulleq aamma annertuumik pingaartikkaluttuinnarparput kalaaliminertortariaqarput aamma silaannaap kissakkiartornera allallu tamarmik anguniakkatsinnut sammisatsinnut ilaammata. Taava assersuutigisinnaavara assigiinngitsut tunisassiarineqartarput, mamakujunnik sodavandinik tunisassiaqanngilaq, kisianni juiceqartarpoq, immaqaluunniit makkua nammineq mamakujuliat nammineq sanaat naqqaninngaanniit taakkua suliarineqartarput kantinaminngaanniit. Aa. Monika, illit tassa oqaatigereerparput ukiut pingajussaat maani ilinniartuuvutit. Atuarfiup pingaartitai anguniagaallu qanoq ilinnut ineriartuutaanikuuppat? Atuarfiup immaqa avataani aamma eqqaaneqarsinnaavoq. Ila nammineertorujuugatta atuarfimmiinngikkaangatta taava ilaannikkut kaammattorneqartarpugut ilinniartitsisuninngaanniit qanoq iliorutta pitsaanerunersoq taava aamma ima nerisassakujuit kantinamiittut soorlu peqqinnartut eqqaasai, peqqinnartut sukkulaat aatsitamut kinitakujuit tamakku. Ima. Tulluartoq, illit suminngaanniit maanga atuariartornikuuit? Upernaviup eqqaani Tasiusaminngaanniit. Qanorippa taamatut nunagisaq qimallugu allamut atuariartorluni? Uanga iluaqarsuarpara assersuaq. Taava soorlu ilikkagaqarnerluni nammineernermut. Soorlu inganitsakujuit, soorlu ineeq isumaginitsaa assigiinngitsut ingammik inuusuttuaraalluni aallarnikiilluni. Ilikkagaqarnersuarpoq taava kisianni ilaatigut maqaasinartarluni avannaa taava kisianni isaffigilluarlugu assersuaq nuannarivara kiu. Aa. Dorthea, tassa aamma maaniinninni innarluutillit atuarfiat, Aatu Lyngep atuarfia pulaarnikuuara. Taava taassuma kingorna aamma paasivara sunaaffa maani GUX-imi aamma immikkut innarluuteqartunut atuartitsisinnaanermut pisartusi, taanna oqaluttuarilaarsinnaaviuk? Tassa naalisarlugu GUSS-i tassani nuna tamakkerlugu qinnuteqarfigineqarsinnaavoq. Kisianni qinnuteqartartuutigut annikipput. Ukua ilaanni ersinngitsumik innarluutillit aamma ilinniarsinnaapput. Taava inummiit inummut qanoq inissisimanera apeqqutaalluni ilinniarnera aaqqissuussinnaasarparput. Tassa oqarputit naammassisoqarnikuusoq. Taanna qanoq sutigut immikkut arlaatigut atuartinneqarpa? Soorlu assigiinngitsorujussuusinnaapput ingerlanneqartut ilaanni soorlu ADHD-rtuusinnaavoq ersinngitsumik innarluutilik, imaassinnaavoq inuit akornanniinnissani killeqartikkaa, taava fagit atuarfigisai tiimit killeqarnerusinnaapput aamma. Inummiit inummut apeqqutaalluni suunukua inuup taassuma pisariaqartitai, taava taanna aallaavigalugu ilinniarnera inississorsinnaasarparput fagit allallu qanoq ingerlassanersoq. Imaanngilaq ukiut pingasoqqissaat ilinniartariaqartoq. Pisinnaaniit naapertorlugu taavalu pisariaqartitanik naapertorlugit, inummiit inummut aamma assigiinngillat, ilaanni immaqa kommuni pisariaqarsinnaavoq ikiorsiissasoq, taavalu immaqaluunniit allat pisariaqarpata akulerutsinneqarsinnaallutik. Aap. Soorlu taamaattumik atuartuuteqaraangassi immikkut klasseqartarpit imaluunniit qanoq ingerlasarpit? Nuna tamakkerlugu taama amerlatiginngillat, taamaattumik soorlu assersuutigisinnaavara aasaq naammassisoq klassinut allanut akuuvoq. Klassinut allanut akulerutsillugit atuartittariaqartarpagut. Immaqa allaasimassagaluarpoq amerlasoorpassuit qinnuteqaraluarpata. Soorlu ukioq manna qinnuteqartoqanngilagut. Kisianni aamma innarluutilinnut inissaateqaraluarpugut kollegiani aamma. Sara, illit maani ilinniartuuneri eqqaasagaanni aatsaat ukiut siulliit ingerlappat. Qanorippa taamatut atuarfimmi atuarluni? Aallaqqaammut artornalaarluni, kiserliornartarluni, taamaannikkut kammattaartereerluni, qanigisaqalereerluni nuannersisarpoq. Taava ilinniakkerup tungaatigut aamma artornarsinnaasarluni kisianni qaangiuteqqinnami. Soorlu suut? Ilinniakkat tungaatigut artornarsinnaasut suusarpat? Ilinniakkat tungaatigut artornarsinnaasartut suukkajunnerusarpat? Soorlu tunniussisarneq, atortariaqarneq, lektiaqarneq, taakku ilaatigut artorsaatigilaartarpakka. Taava aamma manglereqarneq tamakku. Taavami soorlu tamaanga killikkaangassi qanoq qaangiiniartarpisi? Qanoq tapersersoqatigiittarpisi? Immaqa ilinniakkereqatigiilluta ataatsimut immaqa nererujuuta ilinniakkerilluni ataatsimoorluni. Yes. Kingulleq apeqqutigissavara Dortheamut. Manna GUX-ip siunissami ineriartornera eqqarsaatigalugu qanoq pilersaaruteqarpisi? Tassa imaattoq. Soorunami ineriartortittuaannassavarput taavalu pingaarnertut taakku atuartunut naleqqussartuaannarneq. Suunuku atuartuutitta atorfissaqartikkai soorlu. Assersuutigalugu uku første, anden, tredje G-upput. Taava ukiut marluk matuma siorna inuusuttut atorfissaqartitaat allaanerupput. Kinguaariit nikikkiartorput taava aamma ukiuminngaanniit ukiumut ukua vejlederit peqatigalugit aamma Peterkullu nalilersuisarpugut suunukua maluginiakkagut suut atorfissaqartippaat taava taakku aamma aallaavigalugit sulinertut naleqqussartuaannarparput tassa imaappoq inuiaqatigiit akilersorpaat ilinniarneq suliffipput taava aamma inuiaqatigiit pisariaqartitaat naapertorlugit sulinerput naleqqussartuartussaavarput. Yes. Dorthea, Sara, Tulluartoq, Monika. Qujanarujussuaq maani ilissi atuarfiissinni aallakaatitsinitsinni pulaartuusinnaagassi. Maanna ilanngutassiamik takusaqartussanngorpugut tassa Aasianni maajip peqqissuutigumi suliniuteqartut maligassiuisut Sioowimi aallakaatinneqarmat nersornaaserneqarnikuupput taanna takusaqarfigeqqaalaariartigu. Ukioq manna Aalisakkamut nersornaat uunga tunniunneqassaaq. Aasianni maajimi peqqissuusa. Ukiut paaluit matuma siorna Aasianni maajimi peqqissuusa pilersissimavarput, allanik suleqateqarlunga. Taavalu aamma ukiut taakkuani suleqataajuaannarnikuullunga. Aasianni maajimi peqqissuisa aallartikkatsiguli tassa siunertarivarput timersuutit assigiinngitsut imaluunniit peqqinnartut sammisassat assigiinngitsut siammartikkusullugit kikkunnut tamanut nunaqqatigut tamaasa sapinngisamik kalluarusussinnaasarpagut. Soqutiginnilersimavunga Aasianni maajimi peqqissuusami peqataanissannut, uanga nammineerlunga peqataaqqaarama nuannarinikuugakku. Taava taassuma kingorna aappaaguani eqqarsaatiginikuuara uanga nammineerlunga innuttaasunut qanoq iliorsinnaavunga, qanoq ilillunga innuttaasut nuannersumik misigitissinnaavakka, taamaattumik peqataasalernikuuvunga, nuannarigakku nammineerlunga inuiaqatinnut tunniussisinnaanera, nuannisartitsisinnaanera, peqataatitsisinnaanerlu pinerullugit. Maajimi peqqissuusami ingerlatatsinni neriuutigisarparput misileraasut imaluunniit timersortut imaluunniit arlaannik sammisaqartut maajimi nassaarsimassasut maajimi imaluunniit isumassarsisimassasut taavalu aamma immaqa soorlu maajimi peqatissaminnik immaqa arpaqatissaminnik imaluunniit badmintoneqatissaminnik imaluunniit pisuttuaqatigisartagassaminnik immaqa nassaarsimassallutik ukiup sinnerani kaammattoqatissaminnik peqatissarsissimassasut. Ulapittaqaagut kisianni taassuma kingorna inuit qujaniartut, nuannisarsimanerartut, taakku nukissamik tunisarpaatigut aappaagussamut nukik annertunerusoq pigilertarparput. Iluatsittoqartuaannarpoq. Ja, nutaamik massakkut pulaartoqarpunga Kirstine Brandt tamassa. Qoi. Takoqqilaarlugu qanoq ippa? Nuann. Qungujuusorujussuuvutit. Suu. Suu. Tassa taamatut nersorneqarnersi qanoq ilissinnut isumaqartigiva? Soorunami ingerlaqqinnissatsinnut kajumissaataavoq, aammalu soorunami nukissatsinni tunineqarpugut. Ukumi peqatigisartakkasi immaqa aamma tulluusimaarsimassapput. Uku peqataasut nersornaammi kajumissutsiminnik peqataasartut tamakkua. Aa, suu. Assigiinngitsut peqataasaramik, assigiinngitsorpassuit peqatigiiffiit, timersoqatigiiffiit, tassa ilimagaara. Aa. Nuannaarsimassasut. Ja. Tassa Kirstine, illit ukiut pingasut sisamat missaanni peqataasalerputit. Aallarteqqaarnialeravit, qanoq eqqarsaateqarlutit aallartippit? Peqataasareerama ukiut siuliini. Taava imatut misigalugu soorlu peqatissaminnik imaluunniit ikiuussinnaasumik kajumissutsiminnik ikiuussinnaasumik amigaateqarmata ilannguffiginikuuakka. Maajimi sammisassaqartitsigassi qanoq sammisaqartitsivisi? Tassa peqatigiiffiit, timersoqatigiiffiit, taakku soorlu oqilaatsukkut. Assigiinngitsorpassuit taakku saaffigisarpagut. Sapaatip akunnera immertarparput. Ulluni taakkunani ullut tamaviisa imaqarput. Assigiinngitsuni. Soorlu pisuttuarnerit, utoqqaat meeqqerivikkut peqatigalugit pisuttuarnerit, arpannerit, nukkassaaq, qanoq crossfittikkut pisuttuarnerit. Tassa assigiinngitsut sapaatip akunnera tassani immersorneqartarput. Ingerlasussat taakku sapaatip akunnerani. Soorlu ernerlaat aamma aneerussisarput. Immaqa kajumissutsimik suleqataasuni qanoq ikiorteqarluarpisi taamatut aaqqissuussigaangassi? Massakkut nuunnikuunut maanngaanniit aallarlutik nooraramik. Taanna kajumissutsiminnik sulerusuttunik kajumissaariinnarsinnaavunga, maajip ingerlanissaani peqataarusuttut tikilluaqqutuussuagut. Massakkut pilersaarusiorlutit aallartereerpisi? Naamik. Pilersaarneq aallartikkajuttarparput marsi apriilikkunni. Eqqartulereertarparput maajimi kina tikisissinnaanerlutigu. Soorlu assigiinngitsunik tikittoqartarpugut. Uku pisussani annerni, soorlu stafettimi. KJ anuni stafettimi aliikkusersuisinnaasut, nipilersorsinnaasut, taavalu saqqummiisinnaasut soorlu peqqinnermut tunngasut, imaluunniit timersornermik aallartitserusullutik, qanuttut aallartissinnaanersut. Taakku aamma soorlu tikisitsisinnaasarpugut. Imaattoq. Taama soorlu saqqummiisinnaasunik. Kisianni taakku saqqummiutit peqqinnermut tunnganerusarput tassami. Timersornermut peqqinnermut. Peqqinnerulernissamut. Taava immaqa qaqugu pilersaarusiulissuisi? Immaqa aamma aningaasanik, aliisussarsiortannguatsiarpusi. Suu. Tassa assigiinngitsut KJ, Anuni, Nunafondi, Banki, tassa taakkununnga soorlu tikisitsinissatsinnik aningaasartuutissanik qinnuteqartarput. Immaqa tapersiumasoqarluartarpa? Suu, iluatsittarput. Soorlu aamma maaji naanerani maani suliffeqarfiit Aasianni saaffigisarpagut, maaji naanerani makitassanik tunniusserusunnersut. Tassa taakku aamma tunniusserusuttarput. Innuttaasummi maaji peqqissuutigummi peqataasut taakkua qanoq ittarpat, tassami aamma iluaqutigisarsimassavaat taamatut sammisassaqartitsineq? Suu, tassa assigiinngitsutigut sunniutini amerlasuunik tusartarpugut. Soorunami ataatsimoornerit, timersornikkut aallartitsinerit, pujortarunnaartoqartarpoq, pujortarunnaavittoqartarpoq, soorlu timersornermi aallartitsillutik maannamut suli attassisut, ingerlatsisut. Naammattoortarpagut. Immaqa naggataatigut apeqqutigisinnaavara sioqqutsillusi pilersaarusiortarasi inuit isiginnaartartut soqutiginnissinnaasut qanoq kaammattorusussinnaavigit? Maaji peqqissuussaq Facebookikkut qupperneqarpoq. Aamma immaqa Aasiammiut ilisarisimagunarpaannga saaffigisinnaavaanga kajumillutik taamatut suleqataarusuttut suleqatissarsiorpunga. Suu. Neriuppunga iluatsitsilluassasusik. Kirstine Brandt, unnuk manna qujanaq peqataasinnaagavit. Ja. Tassa aamma. Uunga. Tassa meeqqat utoqqaallu pisuttuarnikuummata tassanngaanniit ilanngutassiami takusaqalaassaagut. Uani Kullumi sulisutoqaq. Taassuma pilersinnikuusimavaa oqilaattukkut aperalugit utoqqaat meeqqallu imminnut attaveqatigiit tarnissaat pingaarmat. Taava taamaalillutik 7-miusorivaa imaluunniit 9-mi, 2009-mi. Taamanikkullu aallartissimapput. Pingasunngornerit tamaasa pisoqatigisarlugit. Tassa pikitinneqartarami uani. Ila. Niin. Utoqqannguugatta ilaanni ikiorneqariasaartarpunga. Iluarisimaartorujuuvara pingasunngornerit tamaasa pisinnaasoqartillugu ingerlaaqatigiittuaannarput. Biileqanngilaq, tikaarpugut. Aamma meeqqat aalatinneqartaramik. Meeqqat ullormut taamatut aalasimatillutik peqqissisimanngusaqaat. Taava aamma peqateqarnermik ilinniutigisutut ittarpaat. Taamaammat iluaqutaavoq, iluaqutaasartorujuuvoq, sapaatip akunneri tamaasa taamatut pisuttuartoqarsinnaagami, naak ullut tamaasa aneertoqartaraluartoq aamma illoqarfimmi takusassat aallaavigalugit. Pitsaaqutigivaa soorlu uanga ernuttakka nunaqqatiginngilakka, meeqqat imatut mikitigisut pingasut nunaqqatiginngilakka, amigaatigivakka. Taava meeqqanik pisoqateqaraangatta nuannaarnerujussuaq asanninnerujorujussuaq pilertarpoq. Allaat qulliit nakkaasarput. Pilluarlunga. Aamma erinarsorfigisaramitigut taavalu sinnattulikkersaartarput fantasiilaarlutik illartilluta nuannaartilluta. Tamatta meeraanikuuvugut taavalu inersuarsuunikuullunga utoqqalilluni ingammik aamma meeqqat eqqarsaatiginartarput nunarunngitsumik ernuttat aamma taava tamakkununnga taarsiissutigillugit ilagisinnaallugit nuannaarnermik pilersassaq qamuuna ilumut. Aneeraangatta nuannisartarpugut, illartarpugut, aamma meerartatta ilisimaarisorujuuaat oqilaatsukkut. Pisuttuarpugut massakkut, taava pisuttuaratta, atisalersorikkit pissuvinngaanniit taava uasaannaveersaarama, sulisoquassuni, taava quaatsoorami sissuissooq, taava nerineqatta, neriliivikkatta, ingerlavugut. Inequnat. Meeqqat pisuttuareermata Aasianniit tassa aallakaatitsigatta nipilersorneq soorunami sammisussaasariaqarparput, manna illoqarfiup ilisarnaataasa ilagivaat ila Maria nipilersorneq. Aap. Ja. Tassa taamaappoq. Ja. Bent Ole Brandt, taavalu Aviaq Grønvold aamma Angu Olsen tamassa. Siullermik apeqqutigerusuppara, qanga nipilersorneq aallutilerpisiuk, immaqa Bent Ole siullermik. Uanga qeqarama guitarimik tunisikkama tassa aallartippunga. Tassa oqaluttuassarta. Aviaq illimmi? Uanga 13-inik ukioqarlunga aamma juullimi anaananni guitarimik tunisikkama. Tassanngaanniit aamma sungiusalerpara. Tassanngaanniit nipilersortalerpunga. Illimmi? Eqqaamanngilara qassinik ukioqarnerlunga, kisianni aamma uanga guitarimik tunisikkama inuusuttuaraallungali ingerlatilerpara. Torrak. Nipilersornermi aamma soqutigisallit takusaqarfigilaalerpagut. Tassa Qasigiannguani Avannaani nipilersorneq soqutigineqartupilussuugami Qasigiannguani nipilersortartut takusaqarfigilerpagut. Uani aallakaatitassiami Qasigiannguani nipilersuulluta maani sammineqarput. Ullumikkut tusaamaneqarnerinit allaanerulaartumik oqaluttuartinneqarput. Tassami maanna oqaluttuaannanngornikkut ilaat katersortarfik ulikkaajussallugu taamani qitittoqartarnikuunera eqqaamasalersaarfigimmassuk. Pavia Geisler, Taamanikkut nipilersortarnermut aallartinnissinni qititsitsiarneq qanoq eqqaamasaqarfigiviuk? Tassa eqqaamasaqarfigivara nuannersorujussuarmik. Assorujussuaq immaqa inuit taamatut takuneq ajorlutik alutorsaramik ilaa ingerlaannarlutik taama qaartutut illuni. Appittumut qittallutik aallartitsiamik tassani Qasigiannguani tusaamasariaqanngorpunga taamanikkut aallartillunga. Tassa inupparpaqqassuaqarami taamanikkut Qasigiannguit ilaa aalisarfissuullunilu. Taavalu ilaanni sooq qitittoqarnialeraangat aamma tallimanngorneq arfininngornerlu tikerartarami. Aasianni Ilulissani Qeqertarsuup nunaqarfinniillu tamakkorpassuit tassa manna nipilersornermut katersuuffigisaramik. Tassa taanna eqqaamasara nuannersorsuaq taamanikkut aallartippoq. Taava tassa ilaa scenemiilluni taamanikkut inupparorujussuarmik ulikkaavilluni ulikkaartarami. Taava nipilersorluni scenemi allaaneq ajornatik taamatut qitulleraarluni scene qaani taamatut ingerlattorujoorluni nipilersorluni taava isigisaat avatangiisit pikkunartorujorujussuusarlutik taamanikkut. Tattoqisaatiusaannangajallutik qittattarallarami katersortarfinnguatsinni. Taamanikkummi nipilersuutit nassuiartillualaarusukkigaanni. Suut qanoq atorneqarpat, qanoq pissarsiarisarpisigit? Immaqa amerlanerit qanoq piginnginikuuai taakku amerlanerit. Taava ataasiakkuutaat namminneq ilaatigut peqariartarput. Kisianni suna taama piareeqqasarpoq uanga eqqaamasara malillugu. Pattagissaq guitari bassi trommi. Tappikaneereertarput. Katersortarfimmi naammattunik peqarussuuvoq. Suu, peqatigiiffiup nammineq uanga taama iluarisami guitaritaarnikut taakku nammineq guitaritik nassartarput. Uanga kisianni tassa puiunngisaannarpara 85-imiugunarpoq, 84-imiugikkuni nipilersuussui tikeqqaallarmata elektrisk tromminut allaat. Ila. 85-imi. Taanna. Taakku Aarhus. Forstærkerpassuit taakku. Qasertut pattagissat forstærkerit tamakku. Aap, itinnguuna inuutilaarluta suli. Takusinnaanagit. Makkua anginerusut appisimaareeraangata parusimut paggaliuttarluta. Ajorsartut ajorsassapput. Ja. Taamaalilluta Qasigiannguaninngaanniit nipilersortartut takusaqarfigereeratsigit soorunami Qasigiannguarmiunut qujavugut. Bent Ole, nipilersortartorpassuit illit aamma naapittarakkit, Qasigiannguarmiut uku takusatit alianaarfigaagit? Suu, ilaana. Alianaarusattorujuupput taakku. Tassa tamaasa nipigissaarnikuuakka aamma ataaseq kisiat angumerunikuunngilara kili nipilersortoq sinneri nipigissaarnikuuakka. Ja, ja. Avia, uanga tassa illit nipipaarimi Angulu piginnittuuvusi maani. Pingaarnertut illit suut aallutaraagit? Uanga pilersaarutit soorlu weekendit tamaasa tikisitsiniarneq appisimaartussat uanga isumagisarpakka sulisoqarnerlu suna tamaat uanga isumagisarivara. Aasianni nipilersorneq qanoq aallunneqartigiva? Massakkut uteqqikkiartorpasittorujuuvoq unittooqqalaarnikuugami. Taava weekendit tamaasa appittoqartaleriarmat soorlu uteqqikkiartortoq. Aallaqqaammut appikkavit, taanna taallaq ikinngutaalluaravit. Paaserusunnerami aamma taallaata imarisaa qanoq oqaluttuarilaarsinnaaviuk? Tassa saqqummiernikuuvoq 1999-imi CD-mi inuunermi Paarisa saqqummersitaani. Taamani taalliareqqammerlugu, erinniareqqammerlugu Stine Jacobsenip oqarfigivaanga: Sisimiununngooq immiussiartorusunngilanga. Taava immiukkiartornikuuarput. Ikinngummut tunngasuuvoq. Ja. Bent Ole, illit nipilerinermik suliaqartarputit. Tassa ukiut aallartilaaginnarkuutamit ataqqinaammik nersornaaserneqarputit. Nersornaaserneqaravit eqqarsaatit suusimappat? Tassa taakkua ilinniarfiginikuusakka taavalu oqaloqatigisarnikuusarpassuakka massakkut peerunnikorpassuit. Tassa taakkua siullerullutik takkussuupput qiasunngunartorujussuanngorlutik. Apeqqut taanna takkutiinnartoq ingerlaannaq qiasunngunersuaq takkuppoq, tassa eqqarsaat sukkasoorujussuaq tamakkorpassuit takkussuukkamik. Aamma taamatut nersornaaserneqarneri isumaqartorujussuuvoq. Nersornaaserneqarninni taanna qanoq ilinnut iluaqutaasimava, nersornaaserneqarnerit? Asuki, nalinginnaasumik inuunera ingerlaannaq taamaarusaaginnaavippunga, kisianni taakku aningaasartarsuit atorluarput, ippassaq takusimassuatit taakkua nipilersuuterpassuit taakkununnga atorluarpakka. Taava ulluinnakka taamaaginnarput. Tassa eqqaatsiarpatit aamma nipilersoqatigisarsimasatit ilinnut pingaarutillit immaqa toqu qimagussimasut. Aamma taakku eqqaamavigit? Ilaanarpigit, eqqaamanitaavakka taakkua. Tassa taakkuummata nipilersorninnut pingaarutilerujussuit inuit marluk. Massakkut pingasuullusi maaniikkassi. Immaqa Aviaq aperilaartuugukku. Bent Ole, qaqugu suleqatigisarpisiuk? Uanga inuusuttuaralungali tassa kaammattortuaannarpaanga soorlu aamma immiusseqatigiittarnikuugatta tassa nipilersornerup tungaatigut. Taava nipipaari pinngormat aallaqqaammut Anngu nipilerisuusarami soorunalimi aamma allanik aallutaqarami. Taava Bent Ole saaffigaarput soorunalimi Bent Ole nipigitsitsisuusarmat. Weekendit tamaasa Open Scenemilu pingasunngornikkut sulisuaannarpoq nipilerisuulluni. Anngu, illimmi qaqugu suleqatigisinnaasarpiuk? Tassa qangalili suleqatigisartagatoqarivara. Inuusuttuaraallungali immaqa taama oqaannaraanni. Ilinniarfiginikuugakku. Ilinniartinnikuugami nipilerinermut. Taava kingornatigut aamma immiussisarfeqalerlunga CD-erpaalussuit aamma suleqatigiilluta saqqummersinnikuugagut. Taava nipipaarimut tunngatissagaanni, siullermik pinngorteqqaaratsigu nipipaari uanga nammineq nipilerineq ingerlateqqaarakku. Taava suliat amerliartortillugit nipipaari aamma alliartorami, alliartupiloorami. Taava tassa Aviap oqarneratut saaffiginikuuarput. Nipilerisorissalernikuuarput. Taava pisinnaanngikkaangat paarlattarpara aatsaat. Taava illimmi taava nipipaarimi illit ulluinnarni suut aallutarineruigit? Massakkut uanga aallartisaaneq soqutiginerusarakku. Aallartinniarsariinnarnikuuara aallaqqaaterpiaaniit Aviarlu suleqatigiilluta. Taavalu illutaa nammineq uanga pisiareqqaarakku, grillipaariinnartoq aallaqqaammut sanaqqaaratsigu. Taava kisianni siunertaalluni taamatut nipilersortarfinngussasut Aasianni nipilersortartoqarneq qanoq toqusuusinikuugaluarami tammartuusilluni. Taava uummarteqqikkusukkatsigu assut. Taava kammalaatigalu Marius Sandgreen ima suleqatigiilluta takorluukkersaartarluta assut pilersinniarsarigatsigu. Taava pinngoriarmat tassa massakkut tunuatungaani asuli atorfissaqartinneqarnissara utaqqerusaaginnarnerusarpara. Bent Ole, nipilersortartorpassuit sinerissamiit ila immaqa nunatsinni nipilersortartut tamakkerlugit nalunngilatit ilaa. Tassami immaqa Tunumiut kisiisa minillugit. Tassa Tunumiinnikuunnginnama Qaanaaminngaanniit tassunga tamaat nipilersoriarfiginikuuara aammalu nipigissaaffigiartortarlugit amerlasuut. Assersuutigiinnarlugu Anngu, ilaa uku inuusuttuupput, illit ukioqqortunerulaarlutit, generationi nikikkiartorneri tassa malinnaaffigerusaartarsimassuat immaqalu aamma ilitsersuisarlutit. Tassa siusissorujussuakku unereernikuugaluarpunga, Tiikkoq qaangilaarnerani tassa ilinniartittakkakka isumannarunnaarmata taava nammineq allamik aallutaqalerlunga pinikuugaluarama. Kisianni taava sukataaq Inussuakkormiu tassa nipilersortartut peqatigiiffiat maani Inussuit rockfestivalertitsisartut sukataaginnaavikkami, tassa nipilerinermut uteqqiinnallarama. Avia aperilaarlakkit illit tassa nammineq taalliornatuisarputit. Taalliornialeraangavit susarpit qanoq taalliassatit saqqummertarpat, pinngortarpat? Massakkut taalliorneq ajorpunga iluamik piffissaqanngeriarama. Taavalu taalliarpassuakka aamma suli saqqumminngeriarmata sivitsorpoq taalliornialuttarnera uninngagallarpoq. Taava iluamik taanna akisinnaarpianngilaq. Tassami taalliatit uku eqqarsaatigissagaanni qanoq pinngortittarnikuuigit? Tassa guitarerujoraangama takkussuutilertarpoq namminneq soorlu misigissutsikka apeqqutaallutik. Uuli, tassa ukiorpassuarni nipilersortartut nipigissaasutullu maannamut ingerlagavit. Kassettit piugallarmatali aamma immiussinnik misilittagaqarfigivat. Ullutsinni atortut qanoq nalilersinnaavigit? Tassa massakkut naammagittaalliuutissaarunikuuvunga, atortoreruttoratta massakkut. Atortorittuarnarujuugatta, imannak unassaat imaattoqassagaluaraat, taamaattumik amigaateqarunnikuugatta taavalu perusutakka nipigissaatit nammineq pigilereernikuullutigit eqqissillunga taava nipileriartuunnartarpunga weekend. Anngu, illimmi qanoq immiussikulatigisarpit? Massakkut immiussisarfeerunnikuuvunga, taamanikkut immiussisarfeqarallaratta, tassami arlaannik nassaarsimatilluta immiussassatsinni soorlu Bentiuliluunniit nassaarsuappat, suliarujuusarami, CD-liorluni. Qasuerseqqaalaartarpugut soorunalimi immaqa qaammatialugu ila. Taava tassa taamatut qaammatialugu allortarlunga ingerlasarnikuuvunga. Kisianni aamma uanga nammineq nipilersortarama nammineq immiussisarlunga aallarteqqaarnikuuvunga inuusuttuaraalluta taamanikkut ullut tamaasa. Ullut tamaasa immiussiinnavittuunikuuvunga. Bent Ole, illit nipilerinermik suliaqartaravit, immiussisoqassatillugu suli ikiortiserineqartartoq, tassa Paamiuniinnikuuvutit aamma ilaa? Ja, qalittup Paamiuniippoq. Ja. Paamiuniinneri kingullermik qanoq ippa? Teknologi nutaaq massakkut atugarput, mixeri imaluunniit iPadimik. Taanna sungiusartikkiartuinnarpara. Iluatsilluartorujussuuvorlu. Kinguneri soorlu aamma nipigissisimassapput qanorluunniit. Taava massakkut pilersaarutigipajaaginnarlerpakka, taalluaannarlugit asimiut immiutigajalerpakka, una sapaatip akunnera arfininngorneq tikissapput immiussinerpullu aallartissalluni sapaatiuppat immaqa. Asimiut tassa taakku Kullorsuarmiut Muusilu Ivar Nielsenilu. Tassa taakku appittussat aamma ilaa? Ja. Ja. Tassa suliaqarusaaginnavittarputit? Naa. Suliatuarsuarisarpara weekend taanna nipileriartorneq. Weekend. Taava uanga luksuppunga sapaamminngaanniit sisamanngornerup tungaanut fri. Taava 7 timer, akkuaqatigiissillugu 7-8 timer suliguma tassa. Sapaatip akunnerani. Imaallaat puallarsilaarpunga. Avia, una nipilersorneq eqqarsaatigalugu siunissami qanoq pilersaaruteqarpit illit? Nammineerlunga? Ja. Tassa immiussagut saqqummernissaat tullinnguut tussaagaluarpakka. Saqqummertariaqaleramik utaqqisorpassuugamik aamma nuannarinnittut. Taassuma kingorna paasinarsiumaarpoq. Anngu illimmi? Sunama? Nipilersorneq eqqarsaatigalugu qanoq siunissami pilersaaruteqarpit? Uanga nipilersorneq unitsittuusinikuuara suliaqartarnermut. Soqutigisakka nikinnikuunermut. Suliffeqarfinni soorlu aallarnisaaneq soqutigilernikuugakku. Taava arlaat aallartissimagukku taava kammalaatinik marlannut nangitsittarakku. Taava tulleqartuaannartarami arlaannik pilersaaruteqalertuaannarlugu. Taava nipilersornikkut imatut asuli guitarerusaarneq kisianni massakkut samminerusarpara. Bent Ole, illimmi qanoq pilersaaruteqarpit? Naamik, tassa nipilersorneq uanga unitsipajaaqavara kisianni attullattaaleqqiusaqqavakka, soorlu amigaateqartoqalernissaanut immaqa assakka eqaarsaartilaarlattaalernialeqqippakka unitsiviusakkaluarakka nipilerininni kisianni sammillugu. Kisianni soorlu pingasunngornikkut ippassaq soorlu nipilersortut amigaateqallattaasarami inuttanik taava immaqa kajaanniakujuttaleqqinniarlunga tamakkununnga soorlu senior, tamakku senior open tamakkuusakujussuarmik. Ullumi pilersaaruteqarpallaanngilaq. Una iserfigeqqilaarlara imaattoq. Nipilersortartut massakkut aallartisaqqikkiartuaarusaartut Anngu oqamisaaravit ilaa. Massakkut nipilersorusussinnaasunut kaammattuissagussi qanoq oqarusussinnaavisi? Tassa massakkut sungiusartarfeqarneq sorluunniit naluara. Sungiusartarfeqartuugaluarpat kaammattuerujussuassagaluarpunga. Kisianni nipilersortarfigisarput taanna uunga ingerlanerput, ingerlarusaarnerput ajunngilaq. Tikittoqallattaarusaartarpoq. Naammagittaalliutissaarunikuuvunga. Ja. Suu. Avia, illit tassa naggasiillutit appittussaariaravit immaqa ingikkiartoriiginnarsinnaavutit. Suu. Qujanarlu aamma peqataagavit. Uattaaq qujan. Ja. Tassa. Massakkut tassa naggasiissuugut. Tassa, ja. Immaqa uku qujaffigilaariarlutik. Ja. Unnuk manna nipilersorneq minutsit ingerlapalluttarmata Anngu Olsen aamma Bent Ole Brandt, qujanarujussuaq unnuk manna peqataasinnaagassi. Ilissilu Aasianniinnersi alutornaq torrak nuanneq. Qujan. Qujanaq. Suu. Yes. Nikuissuugut. Ha? Tassa taamaalilluta Aasianniit aallakaatitsinerput naammassivarput. Maaniinnitsinni Sømandshjemimi maanilu aallakaatitsinitsinni qujanarujussuarpugut. Aasianniit illerup aallakaatinneranut aamma Air Greenlandi qujaffigivarput. Ilaa Pikki. Ja, taamaappoq. Aamma siullermik Hotel Symamikkatta maanilu ikiuuttorpassuarnut aamma atortorpassuaqaratta, atortunik allanillu ikiuuttunut qamannga pisumik qujagaarpugut. Naalluarsiiniarluta Aviaq Grønvold maanna appeqqittussanngorpoq, maanna atussavaalu takuuk, Aviaq takanna. Naluarpummi aqagu takussanerluta. Taamaattumik isigut immitsinnut saatilaartigit. Naluara. Takoqqissanerluta. Kisiannili qamuuna neriuppunga marluulluta takujumaartugut. Isitit. Qinngormagit seqernuut. Qamuuna peqartut. Sunaana ajunngikkiga. Takoqqikkumaarpugut. Kunatsinik illuarina. Inuuneq ingerlaqqissinnaavoq. Pisoq akueralugu una. Sinilluarina.